Shalom Marc. Shalom. Shalom les Koulam. Shalom Yves. Shalom. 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 נשמע? בסדר. בסדר. יופי. יש גם היום שמש בליון? שמש, אין שמש פה. בפריז אין שמש? בפריז, בעיר שלי אין שמש. מה יש הרבה יש? גשם, הרבה גשם. כן. אנחנו צריכים לא להתפלל משיב הרוח ומוריד הגשם. כן. לא צריך. לא צריך. רק בישראל. ברורה ומוריד הגשם, בום. כן. כן. שלום. שלום פרנסיס. שלום פרנסיס. שלום לכולם. אני חושבת שאיב שלום פרנסיס. כתב דברים אחרים בשיעורי בית ממך. מרק, אתה גם כתבת משהו בשיעורי בית? מה כדאי ומה לא כדאי? לא. אוקיי. פרנסיס, מה לא הבנת? Ma Qu'est-ce que tu n'as pas compris? Dans ta réponse. Alors, tu m'as demandé... Dans ta réponse, alors attends, je t'explique. Oui. Pour les autres amis ici, Oui. je t'ai envoyé mon exercice Okay. et tu m'as répondu, si je le trouve. Voilà. Tu m'as répondu, voilà. Tov Meod, Kidei, Liktov, Kidei. Ok, קודם כל, טוב מאוד. Tu l'as dit 2 fois Kidei. Oui, כדאי. alors, Pourquoi? טוב מאוד, je sais Oui. très bien tes devoirs, et après j'ai marqué כדאי, כדאי, לכתוב, Pas Kidei, Kedai, pardon. c'est pas כדאי, c'est כדאי, כדאי c'est un autre mot, hein. C'est Ouais. sans aleph. כדאי, c'est un autre mot. Mais là j'ai marqué כדאי. Ah oui, d'accord. Kedai, כדאי לכתוב כדאי. ça veut Alors dire quoi? כדאי c'est recommandé d'écrire recommandé. כדאי c'est recommandé. Donc, il est recommandé d'écrire recommandé. C'est comme Oui, à la poste, c'est ça? D'écrire à la poste? non, c'est pas recommandé comme ça, c'est comme c'est conseillé. Parce que dans toutes tes réponses, tu as marqué l'eau, tu vois? Quand tu as fait tes réponses, tu as marqué Oui, l'eau. parce qu'il n'y en a que 2, ça, où ça vaut le coup. Ah oui, non, mais ça, c'est parce que je ne vais pas écrire toutes les réponses, mais il fallait écrire tout. L'eau kedai, l'eau kedai, l'eau kedai. Ah oui, d'accord. D'accord, j'ai Parce compris. qu'en fait, quand on apprend un mot, J'ai compris. il faut l'utiliser, hein. Justement, c'est pas ici qu'il faut garder les mots dans vos têtes. Il faut l'exprimer, parce que c'est Oui, la seule. j'ai compris. Tu me reproches d'avoir écrit uniquement l'eau et pas l'eau Kedai. Donc, Voilà, tu dis Kedai, Liktov, Kedai. voilà. מצוין. Ah, Oui, il n'y a d'accord. pas un mot équivalent en français, le kedai. Exactement, non. Bah, Pas grave. ça vaut le coup, ça vaut la peine. Oui. Ça vaut la peine d'écrire que ça vaut la peine. D'accord. Ah, ça vaut la peine. Okay. Oui, mais c'est pas exact. Oui, c'est pas tout Les à fait. chavets. Ok, C'est pas pareil. Pas ok, grave. compris. Ok, alors on a fini ensemble. כדאי לשתות הרבה יין ולא להפסיק לצחוק כל הערב, que moi et Odile on a dit que oui et vous pensez que non. C'est vrai ou pas? הרבה יין, זה pas marqué הרבה יין ולא להפסיק לצחוק, זה לא הרבה, זה קצת. רק הוא שותה יין, כן. לא כדאי. אם הוא והיא שותים יין,
זה טוב. כן, זה טוב. אבל במשפט הזה, כן, לשתות הרבה יין ולא להצחיק ולהצחיק כל הערב, רק הוא שותה יין, לא היא. כדאי לשתות, כן. אתה צודק, פרנסיס, אתה צודק. אם זה רק הוא, אז זה לא... אם זה רק הוא, לא טוב, זה לא טוב. לא. כן, כדאי. Mais je suis pas sûre, parce que אני לא בטוחה, תסתכל רק רגע. במשפט 7, אודיל, בבקשה. במשפט 7. משפט 7. עשינו 6? משפט זה לסום. משפט 7. כן. לדבר מעט ולהקשיב הרבה. כן. כן, כן. כדאי לדבר. כדאי? כן, כן. אני לא יודעת, אני לא אוהבת שלא מדברים הרבה. אני אוהבת שמדברים. בנים, זה טוב שהם מדברים. צריך לדבר. זה טוב, אבל יותר טוב להקשיב. כן. כן. l'autre, comment on dit, לאחר. לאחר. יותר טוב. זה כן, כדאי להקשיב לאחר. כדאי להקשיב לאחר. כדאי להקשיב לאחר. כדאי, כן. אז לא כדאי. כדאי. כדאי לדבר מעט ולהקשיב הרבה. כדאי, כדאי. אוקיי. אחר כך במשפט 8, בבקשה פרנסיס. שמונה, לספר לה שאימא שלך היא... שלך. שלך, היא האישה האידיאלית. כן. אני חושב זה משפט 8, זה גם משפט 10. גם. רק, זה למשל, גם. לספר לה שאתה הולכה לפסיכולוגיה מגיל 4. אני לא יודעת, אני לא חושבת שזה... כן, כן. אולי זה לא כדאי. לא. אבל במשפט 9, איב, מה אתה כתבת? 9, ב9, כן. אני כותב כדאי. אני כתבתי. כתבתי כדאי. כדאי מה? לא, סליחה. כתבתי לא כדאי. לא, אתה כתבת לא כדאי? לספר לך שאימא שלך היא... לא, 9. סליחה. להזמין אותה למסעדה הכי יקרה, רק סליחה. וואלה. כן. להזמין אותה למסעדה הכי יקרה בעיר. אני חושב זה כדאי. ופרנסיס, מה אתה כתבת? איזה משפט? 9. 9.
להזמין אותך למסעדה, לא, זה לא כדאי. הוא Les avares. חושב כסף זה... היא חושבת. היא תחשוב. Qu'elle va penser? הוא חושב כן. כסף אוקיי. חשוב pour elle. בשבילה? בשבילה, כן. זה לא טוב? לא? מרק? Oui, donc c'est la 9. Hein. כן, מה אתה חושב? אני חושב בשביל המשפט כדאי להזמין. למה? כדאי להזמין אותה למסעדה יקרה? למה? Alors, כשאוהבים אשתי, אישה? כשאוהבים אישה? אישה, une femme, oui, Isha, on craque le porte-monnaie. Il fait plaisir. אנחנו נהנים לבזבז כסף. לבזבז, דפונסה. לבזבז כסף. הוא רוצה לראות לך, שיש לו הרבה כסף. אתה רוצה להראות שיש לך הרבה כסף? מרק? זה נכון? אני non, היה לי non, אין לי הרבה כסף, כן. אבל אני faire plaisir. כשאני רוצה ליהנות, faire plaisir ליהנות. ליהנות, voilà. כן. faire plaisir. אני רוצה ליהנות. Oui. אודיל, מה את אומרת? אני חושבת זה תלוי על המצב. תלוי, dépend, כן, המצב. במצב. אני, אם si c'est moi, אם זה בשבילי, אני לא רוצה אני לא רוצה שהכסף חשוב יותר plus important que mais à quoi? La personne? que la parole. מהמילים? שהכסף יותר חשוב מהמילים? que la pensée. מהמחשבה? מהמחשבה, מהמילים. לא צריך כסף בשביל האוהב, האהבה. לא צריך כסף בשביל אהבה. אהבה. לא צריך. Alors là? Au début. בהתחלה. Et puis, comment on dit en hébreu? C'est un peu lourdingue. C'est un peu lourdingue de mettre l'argent tout de suite.
Tu dis comment Ah, dingue. זה כבד. C'est pas très fin, c'est pas très subtil. אבל אם יש לך כסף, זה קשה להסתיר. אולי, אולי. קשה. ואת, טלי, מה חושבת? מה אני חושבת? כן. אני חושבת שבפגישה ראשונה כן, זה לא חשוב, אבל בשאר הפגישות זה כן. זה פרגמטיק. אני בסך הכל מורה, אני רוצה לחיות. Tu nous as dit le verbe faire plaisir. ליהנות. ליהנות? כן. Et faire plaisir à quelqu'un, ליהנות? ליהנות זה profiter. ליהנות? Faire plaisir à quelqu'un, alors ליהנות, faire plaisir, profiter, faire plaisir à quelqu'un. להיות נחמד למישהו, להיות טוב למישהו, להיות נחמד, c'est être gentil pour quelqu'un. Mais comme nous, on veut profiter, c'est כשאני רוצה ליהנות, quand je vais profiter. להיות נחמד. On n'utilise pas ça en hébreu quand on parle faire plaisir à quelqu'un. On fait jamais plaisir à quelqu'un en hébreu. Si, on fait beaucoup de plaisir à quelqu'un en hébreu, mais on dit אני עושה את זה בשבילך. Je fais ça pour toi, direct. אני עושה את זה בשבילך. כן, או בשבילך. אוקיי? אני עושה. Oui, d'accord. כן. זה כותב כדאי או לא כדאי פגישה ראשונה. כן. הראשונה, אני חושב, לא צריך ללכת למקדונלד. לא. לא צריך ללכת למקדונלד, לא. אני חושב, אנחנו צריכים ללכת יותר יותר גדול, יותר... למסעדה, יותר טובה. פגישה הראשונה, כן, המסעדה, כן. מסעדה. מה אתה אומרת? למסעדה מה? יותר טובה. טובה, יותר טובה, כן, יותר טובה. כן. פגישה. אבל אם המקדונלד הזה הכי יקרא בעיר מקדונלד. כן. מקדונלד יקרא. בישראל מקדונלד זה מסעדה יקרה. מקדונלד dans le 16e, c'est vrai. כל המסעדות יקרות. יקר. יקר. שרלוט ורחל, אנחנו מדברים על האם כדאי להזמין אותה למסעדה הכי יקרה בעיר בפגישה הראשונה. מה את אומרת, שרלוט? Attends, c'est איזה מספר? 9. להזמין אותה למסעדה. כן, כדאי. בבקשה. רחל? מה את אומרת? אני? כן. כן, אני אומרת כדאי. בבקשה. C'est juste parce que nous, avant, on est en bande de vieux, c'est tout. On dit non. Sois pas désagréable. כדאי או צריך? כדאי. לא, כדאי. צריך. שרלוט, כדאי או צריך? לא, לא צריך.
Ah, כדאי. כדאי, רק כדאי. כדאי. לפעמים. בסדר, אם בסדר. אפשר, אם אפשר. כן, אם אפשר. כן. אוקיי. 10. מרק. Donc, les affaires là, chez Ata Oler, les psychologues, McGill, Arba. לא כדאי. כן. לא כדאי, raconter que tu vas au psychologue de l'âge 4 ans, לא כדאי. אבל אם היא פסיכולוג גם. פסיכולוגית, אם היא פסיכולוגית, יפה. יפה. זה מצוין אולי. כן. אם היא פסיכולוג גם, לא? פסיכולוגית, אם היא פסיכולוגית. כן. כן, זה, זה נורא. זה בבדיחה יהודית טוב. טובה? בדיחה יהודית טובה? זה טובה, טובה, כן. אמא שלו שמח כי הוא משלם כל שבוע כדי לדבר עליה. עליה. המון. אני שמחה שהוא מדבר עליה. הוא משלם. עליה. כן. הוא משלם כל שבוע, כל שבוע. לדבר עליה. יפה. פסקל, אנחנו כן. שמחים לראות אותך. היה פה דיון. פסקל, Ah oui. la connexion Shalom est le Kula. revenue. Oui, plutôt que prévu. Alors je suis là. כן. Bientôt, très bien. אוקיי. את עשית שיעורי בית, donc אסתר פסקל, 11. 11. לא כדאי לשאול אותה אם היא... non, c'est pas עכשיו, non. השיעור ou je me souviens pas. Ou Ania. כן? Ou Ania. לא כדאי לשאול אותה אם היא עשירה או ענייה. Si elle est riche ou elle est pauvre. Oui. Je me rappelais plus ce que ça voulait dire. Je l'ai fait, mais je ne me rappelais Ça plus. veut dire, c'est pas la peine de lui demander si elle est riche ou pauvre. Riche ou pauvre. Ah oui, c'est ça. אנחנו לא שואלים אם היא עשירה או ענייה, אנחנו שואלים במה את עובדת? במה את עובדת? כן. אני מורה. כן. בצרפת זה לא מנומס לשאול אנשים כלום. כלום, לא. שום דבר. לא. באמריקה כן, אבל לא בצרפת. גם בישראל, כן. כן. אני חושבת שלא שואלים כלום, גם מה אתה עובד, זה ממש חיים פרטיים, זה משהו. שהפחית, כשאני פה בישראל זה לא ככה. Non. לא, זה רגיש, סנסיבל. Quand on rencontre un voisin ici, tu ouvres la porte, avant de te dire bonjour, il te demande si tu as acheté l'appartement ou si tu es locataire. Ou il te regarde et זה dit שאלה היחידה. Peut-être qu'il va ששואלים acheter. בצרפת. oh, il n'y a pas beaucoup de meubles chez... oh, il n'y a pas beaucoup de meubles chez toi. Et- מה זה בצרפת או בישראל את מדברת? בישראל. בישראל. כן. היה בטלוויזיה בישראל תוכנית מאסטר שף, אז הוא אומר לו, איך קוראים לך? הוא אומר, אני קוראים לי יוסי, ואני משכיר דירה באשדוד.
Je loue un appartement à Ashdod. Mais il a dit, mais on n'a pas demandé, ça ne change rien, ça ne regarde pas. Non, il ne faut pas penser que c'est à moi. Allez, Maskir, je loue. C'était marrant. Maskir. Louer. Maskir. Lehaskir. להשכיר. כן. להשכיר דירה. להשכיר דירה. Louer une ou un appartement? Un appartement. Un appartement. Voilà. להשכיר דירה. להשכיר דירה. Après, il y a un autre, deux trucs dedans là. יש את הסוחר, בעל הבית. לא, סוחר זה הפעולה נעשית עליו. סוחר, ויש את המזכיר. סוחר זה האיש, זה ללוקטור, האיש שגר בבית. סוחר. והמזכיר זה שבעל הבית. C'est le locataire, féminin de frère. סוחר, Oui. c'est סוחרת. כן, אני סוחרת דירה ואני מזכירה, זה פתאום הדירה שלי. אוקיי. בעל הבית, לא רשמתי בכל הבית, בעל הבית. אחרי, יש בעל הדירה, בעל הבית, או בעלת. סליחה, טלי, כן? יש לי שאלה. שאלה. יש לי כן? שאלה. בבקשה. לא כתב le point sur le chine. Oui, לא כותבים. mémoire. Comment on sait? Ah oui, mémoire, rack mémoire. רק mémoire. Ah. Parce que מתי אנחנו ללמוד, אנחנו לימודים, אנחנו לא יודעים אם זה à gauche ou à droite. לזכור, לשאול את טלי, כן, בסדר. להסתכל במילון. כן, כן. נכון. Sinon, on pensera que tu as un dépôt sur la langue. Ouais, c'est vrai. Peu au lieu de dire chat. Bon, Il n'y a pas autant après, זה אין הרבה, זוכרים את זה. déjà, il n'y a pas le Nikoud, en plus, c'est pas les... Mais בישראל, les C'est des gens enfants, intelligents. ils apprennent le Nikoud à Kita Aleph, la première classe en CP, après on enlève tout. Ouais, Et puis c'est la mémoire qui travaille. si tu enlèves les voyelles en français, je pense que ça va être un peu compliqué. Hein. Ah ouais, non, là tu peux Même pas pour les parler. Français. Oui. אוקיי, 12. שרלוט. 12? כן. יוטיטה ולא לחשוב מה כדי ומה לא כדי לומר. לא כדאי? לא כדאי, כן, זו שאלה טובה. לא כדאי להיות איתה ולא לחשוב מה כדאי ומה לא כדאי לומר. כולם חושבים כמו שרלוט? לא, לא. אני חושב כדאי. כדאי. גם אני. לא, שרלוט, זה אפשר שלא, זה בסדר, מותר. בסדר. כי לא כדאי להיות איתה ולא לחשוב, כדאי לדעת מה אתה אומר, כדאי לדעת לאן אתה הולך, כדאי לתכנן, הפרבואר לשוד. אפשר. רק להיות איתה. Be yourself. כן, זה נכון, אבל זה... אבל אם אתה לא יודע מה יותר טוב לומר או לא לומר, אתה לא yourself. אתה לא יכול, כן. יש לי תלמיד, הוא היה בחור יפה, הוא היה הרבה כסף, מהנדס,
והוא לא יודע לדבר עם בנות, אז אולי כדאי שהוא יחשוב מה להגיד. כן, יש אנשים שלא יודעים, באמת. יפה, donc je savais qu'on aura de différentes idées pour chaque phrase. ça s'est passé. כל הכבוד. עכשיו אנחנו לומדים משהו חדש, הפועל לבניין הפעיל. Alors, le binyan ifil. Donc, vous savez qu'il y a les binyanim en hébreu, c'est des groupes de verbes. OK? Et quand il y a le binyan ifil, c'est le verbe qui aura va commencer dans l'infinitif. La deuxième lettre sera hey. Et quand on conjugue en passé, ça va être hi. Hi. OK? Les hazmin. OK? Les hazmin, on a parlé de ce verbe, commander, inviter, quoi d'autre? Commander et inviter. Donc, Annie, Hizmanti, j'ai commandé. סליחה, טלי, כן. את אומרת, זה רק חטא, זה בניין איפיל? כן. זהו? זה כל בניין איפיל, oui. כל פועל, tous les verbes, ils ont le חטא pour ce groupe ifil? Il n'y a pas chet, il y a un hey. Il y a un Ah, hey. pardon, Oui. c'est pas. Ah, obligatoirement. Ok. Oui, sinon ça ne va pas être binyan hifil, il s'appelle hifil. Ah, Hi. בסדר, ok. Ok, תודה, ok. Ok, אני הזמנתי, אתה הזמנת, את הזמנת, הוא הזמין, היא הזמינה. Je cherche le petit là. Ok. אנחנו הזמנו, אתם הזמנתם, אתן הזמנתן, הם והן הזמינו. Ok? Donc c'est un peu dur à conjuguer en passé pour les élèves parce qu'on connaît le binyan pa'al. Quand je dis ani kotev, donc en passé on dit ani katavti. Il n'y a pas un hey là qui rentre dedans, mais là, hein, il y a zman, ok? Et puis les hazmin et ani hizmanti. Il faut changer les hey de le son ha, les hi en passé. Ani hizmanti. Ok? Et puis là, on va voir tous les, c'est pas tout, mais faire quelques verbes qui sont dans cette catégorie de binyan et fil. Alors, lehadpis, c'est imprimer dans l'imprimeur. Lehatzliach, c'est réussi, vous connaissez. Lehargish, c'est sentir. Et lehaskim, c'est être d'accord. Lehaspik. Alors, lehaspik. Ah non. Il faut faire vite avant que le temps deadline arrive. Comment tu dis lehaspik en français? Se dépêcher? Se dépêcher. Se dépêcher? Les maher, c'est dépêcher. Les Mais les maher, oui, c'est aller vite. Les maher, c'est aller vite. Oui, il n'y a pas d'autre chose? Par Les exemple, Ou alors quel se exemple de phrase? précipiter. Peut-être c'est plus fort et se précipiter, peut-être. Attends, je regarde. Avant qu'il soit trop tard, peut-être se Oui, précipiter. c'est ça. Ken, c'est ça. Qu'est-ce que t'as dit, Pascal? Ouais. Oui, oui. Se précipiter. Oui. Les haspik. Suffire? Quoi? Suffire? Non? Suffire. Oui, parce que non. mastic, ça veut dire ça suffit. Maspik. Oui. Ouais, c'est. Mais ça, c'est maspik. Mais les haspik, c'est qu'est-ce qu'elle a dit tout à l'heure qu'il faut faire avant que le temps passe? Se Et précipiter. Bah, se précipiter. Se précipiter. Bah, je sais pas, par exemple, avant que le magasin il ferme, je me précipite Faire les pour, haspik. Ken. Z, exactement. Donc, écrit, qu'est-ce qu'elle a dit, Pascal? Vous avez tout entendu? Oui. Ok. Les hazmin, vous connaissez déjà les hazmin pizza, les hazmin chaverim habayta, les hazmin. Les hasbir, c'est expliquer. Ouais. Les hasbir shiurim, les hasbir seret, les hasbir sefer. Et les hachnis, c'est rentrer.
להכניס את הספר לתיק, mettre le livre dans le sac, להכניס אותו dedans, de le mettre dedans. להכניס אנשים הביתה, rentrer des gens à la maison, להכניס quelque chose, mettre quelque chose dedans quelque chose. טלי, אפשר לקבל את זה? כן? Il y a tout ça dans le livre, on va voir dans 2 secondes. Nino, Oui? ah, Ken, Francis? J'ai la traduction de Léa Speak, c'est pas tout à fait ça. Vas-y, dis. C'est suffire, être suffisant et réussir à faire quelque chose à temps, Oui. Ça. avant qu'il soit trop tard. Donc c'est le fait de le faire, c'est pas le fait de se précipiter pour le faire. C'est Ken. réussir à le faire dans les temps, réussir et suffire et être suffisant. Suffire, je vois pas le rapport avec suffire. Ben, c'est la traduction, moi je. Oui, c'est ça. Oui, mais faire quelque chose dans Chacun, les temps. c'est chacun il suffire, prend ça veut pas dire pareil. leur traduction. Ça veut pas C'est dire ce la qui est même dans chose. c'est ce qui est dans le dictionnaire, c'est tout. Oui, mais ההבדל בין להכניס ולהיכנס. L'achnis, c'est toi, tu fais rentrer quelque chose. L'ikanes, c'est toi, tu rentres toute seule. C'est passive. Et ça, c'est active. Rentrer quelque chose. Ok. Donc, le premier, Francis. Il faut conjuguer en passé. Donc, un petit rappel, il faut faire les hi. Hizmanti, hizmanta, hizmanti. D'accord, oui. Ok. D'accord. I matzlicha be'avoda. Okay. I ismat. Tu peux revenir sur la page avant, s'il te plaît? Non. Réussir, c'est les atzliach. Les atzliach. Okay. Itzli. Itzliti. Itzlicha. Comme tu as mis les pages, moi, tu vas trop vite. Hein. Remets-moi sur la page d'avant. Moi, je ne peux pas aller aussi vite. Je n'ai pas encore assimilé. Itzlicha. Itzlicha. Be'avoda. Okay. Ça veut dire? Elle a réussi dans son travail. מצוין. Elle a du succès dans son travail, elle a réussi dans son travail. יפה. יב? הוא לא מרגיש טוב, כן. הוא לא איזה פועל? מרגיש? להרגיש. להרגיש, הוא לא הרגיש, כן. הרגיש. הוא לא הרגיש. הרגיש טוב. הוא לא מצוין. הרגיש טוב. Ça veut dire quoi? Bah, ils se sont pas bien. כן. חולה. Ouais, חולה. מרק, בבקשה. אני מדפיס כן. דף. Je ne sais pas ce que ça veut dire. Oh, regarde, qu'est-ce qu'il y a là? Oui. Daf, c'est un feuille, donc. Ah, elle sort, C'est quoi ça? C'est quoi ce truc? C'est imprimante, comment c'est? Voilà. Donc là, quand la feuille sort, c'est imprime. Imprime. Non, enfin bon. Donc c'est etmol, id. Ken. Oui. Etmol, id fils. זה אני. אני אתמול
התפסתי כן. דף. Oui, imprimé. Hier, Ah, c'est imprimé. D'accord. traduis la phrase, s'il te plaît. Alors, Daf, j'ai imprimé une page et hier, כן. non, C'est j'imprime bon? une page et hier j'ai imprimé une page. Ah, j'imprime une page et hier, j'ai imprimé une page. Ça, c'est en présent et après, c'est en passé. Okay. Pascal? Amora Masbir et à Chiour. Amoré. Amoré Masbir et à Chiour. Amoré. Amoré. Isbir. מצוין. המורה? Isbir, Amoré, Misbir et Ashiour. הסביר. It. הסביר. Ifbir. Tu peux nous remettre la page avec tous les verbes parce que moi je les ai pas tous notés. Oui, c'est bien ça aurait été bien si tu pouvais nous la transmettre. Ah oui. Mais il y a tous ces verbes-là dans le livre. Bah, on les voit. Moi, Oui, mais je sais pas. Oui, mais on sait pas. Enfin, moi, personnellement, je sais pas où ils sont. Je vais vous montrer dans 2 minutes. D'accord. Vas-y, Charlotte. Annie Madina Salat. כן. הזמנתי סלט. מצוין. Ça veut dire? Je commande une salade. J'ai commandé une salade. כן. רחל? אני מסכימה עם דן. הסכמתי עם דן. Oui, ça veut dire? J'étais d'accord avec Dan. מצוין. odile? אני מכניס את... מכניס. אכניס. אכניס את הכדור. אני הכנסתי את הכדור. Parfait. Tu dis? Tu peux traduire? Eh bien, j'ai fait rentrer il fait du golf, la balle dans le trou là. Enfin, j'ai fait rentrer la balle. Voilà. Vas-y, passe. Francis, il faut le faire parce que tu le joues. Tu dis? Non, Francis, il doit le dire parce que Francis met ça golf, donc il faut qu'il répète cette phrase. Comment on dit la balle de golf? C'est un nom, Francis? Non, une balle de golf, ça s'appelle. בעברית? C'est un put? בעברית, כדור. כן? כדור. גולף. אוקיי. כדור גולף. כדור גולף, כן. voilà. אני עם קני. אני עם קני. הכנסתי. attends. אני... הכנסתי, להכניס. הכנסתי. אוקיי, הכנסתי. Tu vois, Rachel? אני הכנסתי, c'est moi qui a rentré la balle, il n'a pas rentré tout seul. אני נכנסת לחדר, excuse-moi, אני נכנסת לחדר, c'est moi qui rentre, c'est moi qui fais l'action, mais là, je fais l'action sur quelque chose.
Vas-y, redis-le, Francis. אני הכנסתי. היא. הכנסתי את הכדור. מצוין, אני הכנסתי את הכדור, מצוין. איב. לא לאוטובוס, לא... לא quoi, quel איזה verbe? פועל, אני לא יודע. Ah oui, כן. סליחה. לא הספקתי לאוטובוס. הספקתי לאוטובוס. כן. J'ai pas réussi à avoir l'autobus. כן. Maintenant, regardons les livres. Alors, on avait en J'ai pas page. attrapé l'autobus. Ouais, j'ai pas. כן. Ouais. 446. כן. Voilà. Là, c'est le binyan ifil. בסדר. Et là, comme vous avez vu là-bas, il y a le hirgashti, les hargish. J'ai senti. Ani hirgashti. Ata hirgashta. את הרגשת, הוא הרגיש. היא הרגישה. אנחנו הרגשנו, אתם הרגשתם, אתן הרגשתן, הן הרגישו. אוקיי? Maintenant là, on a la case et il faut remettre juste les lettres des racines. Donc le premier verbe, on continue avec Marc. Hidlik, hidlik c'est allumer. Alors, allumer les feux, allumer la lumière. Les hadlik. D'accord. Idlakti, idlakta, idlak, idlik, idlika, idlaknu, idlaktem, idlakten, idliku. מצוין. פסקל, הזמין. הזמנתי. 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 הזמנת. הזמנת. כן. הזמן. הזמין. הזמנת. הזמינה. הזמינה. הזמנו. הזמננו. למה הזמננו? הזמנו. הזמנתם. כן. הזמנתן. כן. הזמנו. הזמינו. כן. שרלוט? המשיך. המשיך זה continue. הוא המשיך את הספר, הוא המשיך את הספר. ואני? Alors, המשכתי. כן. Ah ouais? כן. C'est trop bien, trop facile. On va rajouter une difficulté, attends. Alors, המשכתי. המשכת. כן. המשכת. כן. המשך. המשיך. המשיך. המשיכה. כן. המשכנו. כן. המשכתם. המשכתן. המשיכו. מעולה. רחל, בבקשה. הסביר? הסביר, כן. expliquer. הסברתי, הסברת, הסברת, הסביר, הסבירה, הסברנו, הסברתם, הסברתן, הסבירו. T'as lu ça hier soir?
soir. Tu as lu ça hier soir. J'ai dit ça tout à l'heure. יפה. Odile, הסכים. הסכים. Donc, T'es להסכים, c'est d'accord. être d'accord. כן. Hein? הסכמתי, הסכמת, הסכמת, הסכים, הסכימה, הסכמנו, הסכמתם, הסכמתן, הסכימו. מצוין. מצוין. פרנסיס, הפסיק. arrêtez. Alors attention, il y a deux verbes là. Ils ne sont pas pareils, hein? Quoi? Il y a hifsik et il y a lehaspik. Alors hifsik, c'est arrêter, et lehaspik, c'est l'autre truc qu'on a fait tout à l'heure. Oui. Ok, c'est pas, c'est Le c'est réussir à temps. Ouais. À temps. Et Là, c'est arrêter. arrêter. Les absiques. כן. Ifsikti. Ifsakti. Ifsakti. Oui. Ifsakti. Ifsakta. כן. Ifsakt. כן. Ifsak. Ifsik. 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 Ifsika. כן. Ifsaknu. כן. Ifsaktem. Ifsakten. Ifsiku. מצוין. Yves, הצליח. הצליח. Alors, הצליחתי. הצלחתי. הצלחתי, הצלחת, הצלחת, הצליח, je sais pas. הצליח. C'est טוב? הצליח. הצליח, ah oui, הצליח, הצליחה. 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 הצליחנו. הצלחנו. הצלחנו. הצלחתם. הצלחתן. הצליחו. כן. מצוין. מרק. הקשיב. הקשבתי, הקשבת, הקשבת, הקשיב, הקשיבה, הקשבנו, הקשבתם, הקשבתן, הקשיבו. מעולה. Écoutez, hein. Oui. התחיל, פסcal. Commencez. Oui. Les enfants, ils adorent ça quand ils se battent. C'est où התחיל? là, c'est התחילה. Les enfants, tu vas voir quand ils seraient. C'est un petit. où התחילה, התחילה. Lui a commencé. Itrilti. Itralti. Itralti. Itralta. Itralt. Itril. Itrili. Non, Itril. Itril. Itrila. Itrilnou. Non, Itralnou. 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 Itraltem. Itralten. Itrilnou. Itralnou, Itraltem, Itrilou. Ah, Itrilou. Oui. Très bien. Charlotte, He'emin. Attends, c'est quoi ça? Attends. He'emin. Mais pourquoi c'est Emin et pas I? Parce que c'est en présent. Who He'emin. Parce que c'est la lettre, elle doit être grande. Parce qu'il y a pas, tu vois, après tous les là, il y avait Hidlik, il y avait un consonante. Hidlik.
Ouais. Himshir, tu vois. Et là, c'est pas un consonante, c'est un voyelle après voyelle. Donc, on doit changer le voyelle. Mais ça ne concernait pas à toi, c'est juste, ça revient de ça. Ok? D'accord. Mais c'est parce qu'il y a Mais, deux voyelles, donc on ne peut pas faire un mouvement qui est le petit et après grande, on fait un truc qui rend simple. d'accord, mais du coup, ça Mais veut dire quand qu'au tu passé, conjugues, tu c'est dis hi. Hi emanti. Ah, non, c'est he emanti. Ani he emanti. Ani, hehemanti. Ah ouais, tu dis comme ça, ok. Oui, oui, oui. Les exceptions. Oui. Hehemanti, Les deux là. hehemanta, hehemant, euh, em... Attends. Le problème, c'est que les Israéliens, Hémin. ils disent tout, Hémin. ils disent tout avec he au lieu de hi. Donc, Emin. Ou he emin, quel? Ah oui, ou Emin. Emina. Quel? Eminou. Quel? Emitem. Emiten. He emantem, he emanten, j'entendais pas. Emantem et Emanten. Quel? Et Emnou. Matsuyan. Croyez. Ils ont croyé. Croyez. Ah, ok, ça c'est croire, oui, les Amin, ok. C'est croire, c'est le verbe croire. Leha amin. Alors, c'est lié croire, à... Ah bah oui, croire, ben, tsarfatit, croire, c'est le mot croix, c'est parce que c'est la croix. C'est croire. Croire. Oui, mais ça arrive de le mot de. Non. Latin, c'est credo en latin. J'avais pensé. Credo, croire. À Tslav, C'est pas c'est. croiser. Ok. C'est le verbe credo en latin. Ok, d'accord, Toda. Moi, j'ai pas compris. C'est croire ou pas croire ou c'est autre chose? Si, c'est croire à Dieu. Les amin beloï. Ah oui, Si tu veux d'accord. savoir si quelqu'un croire à Dieu, tu le dis à ta Croire en mamie. Dieu, d'accord, ok. Ou quand tu vois un truc incroyable, tu dis waouh, on Elohim anti. Ah, il y a une chanson, il n'y a pas une chanson Anima Amin, non? Un truc comme ça? C'est des chansons des religieux. Oui, mais Ça bon, se chante à Kippour. ah, peut-être, oui, peut-être. Quelle chanson il y avait? Et pas qu'à Kippour, j'entends ça aussi. Et j'ai vu aussi des trucs, enfin, écrits, euh, enfin bon, je ne me rappelle plus exactement, mais il y a Mahamine dedans. Oui, Mahamine, c'est croire. Voilà. Voilà, bon, bah voilà, je crois que. Et Rachel Bevakasha. Echlit, c'est ראש הממשלה החליט, הממשלה של צרפת החליטה שעמנואל מקרון כבר לא יהיה ראש ממשלה. כן? להחליט, décider. Décidé, ok. החלטי. החלטתי. אני החלטתי שמהיום אני לא אוכלת לחם במשך שבוע. החלטתי. החלטת. כן. החלטת. החלטת. החליט. Non. Toujours le et? Oui. Erlit. Erlita. Erlitnu. החלטנו. החלטנו. החלטתם. החלטתן. החלטתם. החלטו. החליטו. החליטו. אוקיי. בבקשה, לקרוא, אם את יכולה לקרוא, דיל, אמא? אמא, כמה נרות הדליקת? אמא, כמה נרות? אמא, כמה נרות הדלקת? הדלקת, כן. Tu as allumé combien de bougies? כן.
Vas-y. Ah, je Odile. continue. Ok. ארבע נרות. נר לכל אחד מבני המשפחה. Une כן. bougie pour chaque membre de la famille. מצוין. פרנסיס? כל התלמודים הצליחו בבחינו בבחינה. כי הם הקשיבו בשיעורים. Tous les élèves ont réussi l'examen Voilà. parce que parce qu'ils ont écouté כן. la leçon. מצוין. שפעת. איי, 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 שפעת. מה זה שפעת? Yves, vas-y, tu commences et après vous allez me dire. Chapat, bon, je vais vous dire. Chapat, vous connaissez Chapat? Grippe. Robert Chapat, mais La grippe. Chapat. La grippe. Et c'est quoi? Qu'est-ce que c'est quoi? Chapat. J'ai pas entendu, pardon. Qu'est-ce que c'est, chapat? La grippe. Ah, la grippe. Merci. אני עשיתי חיסון שפעת ואני הייתי חולה. Ah, לך. Ah, כן. l'eau, רפואה שלמה. כן. חיסון. c'est chapat. כן. Chapat. שפעת העופות, שפעת קורונה, שפעת העופות, comment ça s'appelle en français? Il y avait un moment avant le corona, il y avait שפעת העופות. L'hypavière, non? La grippe des volailles. Aviaire. Grippe aviaire. Voilà. Ok, vas-y Yves. יש לך שפעת, זה לא נורא. אני כמו רעיונות, מה לעשות? Traduis, s'il te plaît. Est-ce que tu as la grippe, zélo Nora, parce que c'est pas important, Non, c'est pas Pas grave. grave. c'est pas grave. Je suis comme Raynout Malasot. Raynout. Iné, c'est quoi Iné? Iné, voici. Oui. Mot Kama. Ah oui, Raynout Kamam. Combien? Raynout. Quelqu'un? Ma. Quelqu'un? Kama. Iné Kama. Raynout Malasot. Quelques idées? Ah, quelques idées. Malasot, quoi faire? מצוין. Marc, בבקשה. Logdai, la karate Truffaut. Répète la prononciation des deuxièmes mots, s'il te plaît. Logdai. Non, Lokedai. Kedai. Lokedai, la karate Truffaut, qui a Shafat, I lo marla kasha. Traduit? Kasha. Ah oui. Donc, tu ne voudrais pas prendre des médicaments car la grippe n'est pas une maladie difficile, grave, je ne sais pas comment. Grave. Grave. C'est pas conseillé, c'est pas recommandé. On en meurt quand même. Hein. כן, זה כתבו את זה לפני קורונה, זה ישן, Ah. זה livre. Il n'y a pas de médicaments de toute manière, donc c'est pas la peine. לא, אין, באמת, היום, כן, נותנים אנטיביוטיקה, כן. Non. Si, מי שיש אסתמה, ça tombe dans le poumon, il était dans l'antibiotique tout de suite. Ah oui, c'est pas la grippe, c'est autre chose. C'est grippe, c'est la grippe, כן. L'eau. Parce que c'est ça, il mort בקורונה מהריאות, c'est des poumons. Je pense.
בבקשה, פסקל. כדאי להפסיק לעבוד כן. ולנוח כמו ימים. כמה ימים. כמה ימים. כדאי Tu traduis la phrase déjà? Ah, pardon. Ça vaut la peine de rester, non? Non. Je sais plus ce que ça veut dire. Arrêtez. Ça vaut la peine d'arrêter de travailler? Non? C'est recommandé d'arrêter de travailler. De travailler, voilà. Et se reposer, non? Oui. Quelques jours? Et se reposer quelques jours. Ok. Charlotte? כדאי לשתות הרבה ולאכול אוכל קל ופשוט, הרבה ירקות. Ça vaut la peine de boire beaucoup et de manger de la nourriture froide et simple. Froide? Ah non, facile et simple. Alors, dans ce cas-là, on va dire un truc léger, cal. Léger. Ouais. Léger. Vepashut, tu as dit? Simple. Rachel, בבקשה. הרבה ירקות עם ויטמין. לא כדאי לאכול גבינות ובשר. Oui. Il ne faut pas manger de fromage ou de viande. Attends, déjà la première partie de phrase. הרבה ירקות. Beaucoup de légumes. Oui. Avec des vitamines. C. Vitamine C. Vitamine C, d'accord. Okay. Et puis? Il ne faut pas manger de fromage et de viande. Oui, ne pas recommander manger de fromage et de viande. Odile. לא כדאי להזמין חברים הביתה, כדאי להסביר לכולם שאתה לא מרגיש טוב ושאתה צריך c'est pas conseillé d'inviter des amis à la maison. Il est recommandé de leur expliquer, de leur expliquer à tous que que tu ne te sens pas bien et que tu as besoin de calme, de silence. Oui, de calme, d'être tranquille, voilà. מצוין. פרנסיס? כדאי להדליק את הרדיו. הרדיו, סליחה. כדאי להדליק את הרדיו ולהקשיב למוזיקה נעימה. Oui. Il est recommandé d'écouter להדליק, allumer la radio et d'écouter de la musique agréable. Douce, oui. Douce ou agréable? Plaisante. Douce, Naïma? Oui. Plaisante. Oui. אוקיי, מצוין. עכשיו יש לנו משפטים. תמנו ליד כל משפט מתאים לפי הקטע וליד משפט לא מתאים. אוקיי.
Donc là, on lit des phrases, mais il faut rajouter avant la phrase Haïti cholé והמשכתי לעבוד. J'étais malade et j'ai continué de travailler. הייתי חולה ושמנו ליד משפט מתאים לפי קטע וליד משפט לא מתאים. אוקיי. Bon. C'est le tour à Yves. אחד. אחד. הייתי חולה. הייתי חולה והפסקתי לעבוד. relire le mot. הפסקתי. הפסקתי לעבוד. הפסקתי. הפסקתי לעבוד. Voilà. Parce que la façon que tu lis, c'est impossible de lire. C'est justement pourquoi on a mis le schwa après le hey. On ne peut pas dire deux mouvements ensemble. C'est dur. Ah oui, oui, oui. Là. Ça veut dire quoi? J'étais malade et j'ai continué de travailler, non? Non, הפסקתי. Ah, je sais pas. J'ai arrêté. Ah, j'ai arrêté de travailler. Marc, בבקשה. Alors, הייתי עולה ונחרתי כמה ימים. ונחתי. נחתי, pas נחרתי, נחתי. כן. Redis la phrase complète, s'il te plaît. Alors, הייתי עולה ונחתי כמה ימים. C'est-à-dire? Alors, j'étais malade. Oui. Je me suis reposé quelques jours. מצוין. Pascal? הייתי חולה. לא, היית חולה. כן, הייתי חולה ולקחתי תרופה כל שבוע. כל שבוע. זה לא שבוע, regarde le mot bien. C'est chat. J'étais malade et j'ai pris un médicament toutes les heures, chaque heure. Oui, quand même. Oui. Alors, il faut qu'on dise plus ou minus si c'est bien la phrase ou pas bien la phrase. Donc, pour la phrase de Francis, הייתי חולה והפסקתי. C'est qui a dit הפסקתי לעבוד? C'est moi. Yves. Et toi, Francis, alors הייתי חולה והמשכתי לעבוד, on va mettre plus ou minus? C'est bien, זה מתאים ou לא מתאים? C'est bien ou pas bien? לא, זה מינוס. מינוס. ואתה, Yves? אני חושב זה טוב. plus, il faut juste dire plus ou minus. plus. אוקיי, צריך להפסיק לעבוד, כן. ומרק? J'ai pas suivi, j'étais dans mes pensées. Ok. Donc, il faut, à côté de chaque phrase qu'on a dit, il faut mettre plus ou minus. Plus si c'est bien, ou minus si c'est pas bien. Okay. Donc, le 1, c'est ça? Le שתיים. הייתי חולה ונחתי כמה ימים. Alors, j'ai mis plus, moi. Ok. très bien. לנוח כמה ימים, זה טוב. ואת, פסקל, לקחתי תרופה כל שעה? Plus? כן? Oui. Je sais pas, je comprends pas. En fait, je comprends pas ce qu'on est en train de faire. Plus ou moins, ça veut dire quoi? Ça veut dire si c'est bien, prendre médicaments toutes les heures ou pas bien?
Si ça correspond au texte non, d'avant. c'est minus, minus, minus. מינוס זה לא טוב, כן. Minus. שרלוט? לא Alors, tu dis la שתיתי- phrase, הייתי חולה, Ah oui, הייתי חולה ולא שתיתי שום דבר. traduit? J'étais malade et je n'ai rien bu. Alors? Minus. כן, מינוס, לא טוב. רחל? הייתי חולה, חולה, אכלתי אוכל קל ופשוט. פלוס אוכל, אוכל, לא אוכל, אוכל. אוכל קל ופשוט. פלוס מצוין. אודיל? הפסקתי לאכול בשער. דז'ה ז'תה מלאד? הייתי חולה והפסקתי לאכול בשער. פלוס. את הפסקת לאכול בשר, אודיל? זה טוב אם את חולה, כי בשר זה לא טוב בשביל החום pour la santé, comment on dit, pour la santé. זה קשה לעיכול. בריאות? Comment tu dis? קשה לעיכול. Ah oui, d'accord. Pour la digestion. כן, Ouais, לעיכול. לעיכול. לפעמים מישהו אומר לנו משהו לא טוב, וזה גם קשה לעיכול. C'est pas forcément que. לפעמים קשה לעכל, on utilise ce mot-là pour dire que c'est dur à digérer des choses même mentalement. קשה לעיכול. אוקיי? קשה לעיכול. Et si tu veux, après, c'est dans le système, on a מערכת העיכול. מערכת העיכול. מערכת העיכול וקשה לעיכול. בשר קשה לעיכול. אוקיי. פרנסיס, à toi. אני עולה הייתי חולה. הייתי חולה והזמנתי את החברים הביתה ועשיתי מסיבה. J'étais malade et j'ai... Bravo, Francis, bravo. Écoute, il faut toujours faire la fête. Ouais. Il faut soigner le mal par le mal. Okay. J'ai été malade et j'ai invité mes amis à la maison et j'ai fait la fête. Ouais, pour mieux les contaminer alors. Okay. זה מינוס. טוב. פעם היו עושים ככה, היה ילד עם מחלה, והיו מביאים את כולם, ils ont ramené tout le monde pour avoir le אבעבועות רוח. Comment ça s'appelle? Comment on dit, je suis très partageur. אני מתחלק, אני אוהב לחלוק. אני אוהב לחלוק. J'aime partager. אני אוהב לחלוק. לחלוק. אוקיי. איב, בבקשה. הייתי חולה והסברתי לכולם שאני רוצה שקט. J'ai été malade et j'ai
j'ai annoncé à tout le monde que j'ai j'ai expliqué à tout le monde que je voulais le silence. כן, מאוד, עם ילדים זה עובד יופי. ילדים, קטן ילדים. מקשיבים. קטנים ילדים זה יותר טוב. כן. אוקיי, très bien. סליחה, יש שאלה. אני רוצה שקט או שקט? אני רוצה שקט. שקט? שקט, quand c'est silencieux, שקט, c'est le silence. Ah, שקט, d'accord. Donc, Haïti Rollet, et Irlati, Larzor, les Avoda, Niad. Donc, c'est moins, minus. כן. Alors, je sais pas. כן. מה זה החלטתי? Décider. יפה. יפה מאוד. מי זה? qui est? בבקשה, פסקל. Tali? כן. Hierolim, Virot et Atex, Nekeva. כן. Pourquoi? Pour toi, parce que le texte c'est misé. כן. Et quand on lit le texte, c'est pour toi si on met au féminin. Ok. Je sais pas. T'as une idée. On peut le faire après, il n'y a pas de problème. Après, d'accord. Oui, on fait ça j'ai fait ça comme exercice. On le lit en masculin, après on le fait en féminin. Ok. Ryan Toft, da. Misé. Pascal. Makishiv, Ken. l'école Sheila. Ken. L'école Sheila. Rochev, Verak Acher. Non. Achalkar, oui, c'est bien ça. Ah oui, Achalkar. Ah oui, Achalkar. Il répond à toutes à chaque question. הוא מקשיב לכל שאלה. Il écoute. Ah, il écoute. Il écoute chaque question, réfléchit et seulement parle après. Ken. Il parle seulement après. Et il réfléchit et juste après, il répond. Il répond. Okay. Marc, le page suivant 448, il demande le devoir, écrit ça en féminin. Ah, d'accord. Tu peux écrire des livres. Ouais. Ça fait la bonne idée à un bon moment. C'est lui qui a écrit le livre alors. Ken. Merci, merci. Ok, Charlotte, בבקשה. הוא מתחיל לדבר על הבעיות במילים פשוטות ומסביר אותן שוב בסבלנות. Oui. Il commence à parler des problèmes dans des mots simples. Et sur le problème. Sur des problèmes avec les mots simples. Et il leur explique cela avec patience. Okay.
Pascal, si tu dois changer ça en féminin, la première phrase, donc au lieu de miser, ça va devenir Misote. מצוין. Et puis après, comment tu changes? Au lieu de הוא, Miele. Non, היא, Maksh, Makshivet. מקשיבה. Makshiva. לאכול שאלה. L'école. ensuite, רו, Sheila. Roshva. חושבת. Alors, il y Rochevet. a des verbes qui finissent avec A, il y a des verbes avec taf. Il faut se rappeler, il n'y a pas d'autre moyen de le... Rochevet, oui. ורק, ורק אחר כך. ורק אחר כך. En féminin, Pascal? Au féminin. ורק. Au lieu de on est, ça va devenir quoi? Ola. Ona. Charlotte, toi au féminin? Laquelle? Deuxième phrase, hi מתחילה. היא מתחילה לדבר על הבעיות במילים פשוטות ומסבירה אותן שוב בסבלנות. מצוין. רחל, בבקשה. מישהו מדברת. Attends, déjà tu fais en masculin, מישהו מדבר. Oh. Non, pas toi. Après, j'ai compris où ça va, ça. J'ai juste compris misot, tout là. Vas-y. je sais pas. Michou Medaber. Michou en féminin, c'est quoi? Michehi. Mais déjà, tu lis déjà en masculin, je ne t'ai pas demandé encore féminin. Micheu Medaber ou Afpam lo mafsik auto. Donc, si c'est féminin? Michi Medaberet I Afpam lo mafsika ota. Ok. Refais cette petite phrase aussi. Ou Mamin les Koulam. I Meamina les Koulam. מצוין, בבקשה אודיל. לא מחליט מה אחרים צריכים לעשות. Il ne décide pas ce que les autres doivent faire. היא לא מחליטה מה אחרים צריכים לעשות. Ça, c'était en féminin? Oui, j'ai fait au féminin. היא לא מחליטה. Oui. מחליטה. T'as dit מחליטה? J'ai dit מחליטה. Ok, je n'ai pas entendu. Finis la dernière phrase, Odile. הוא מזמין את כולם הביתה, ותמיד עוזר לכל אחד. עוזר לכל. לכל אחד. Il invite tout le monde chez lui. Oui. Et toujours, il essaye d'aider, enfin, il aide toujours chacun. Oui, et en féminin? היא מזמינה את כולם הביתה, ותמיד עוזרת לכולם אחד. לכל אחד. לכל אחד. לכל אחד. פרדון, לכל אחד. מה זה מי זה? מי זאת? במי מדובר? Quelqu'un sait? Mais Quelqu'un a compris à qui ça se parle? Non, je... Ah, il invite tout le monde à la maison. Qui c'est? Et qui c'est? Misé, misote. Misé. Eh ben, à Morée. Ah. Non? C'est à Morée. Mora. À Mora. À Morée. Oui, המורה... האמת היא שזה נכון. המורה אידיאלית, המורה אידיאלי.
יש לי תלמידים, מפה, יש לי תלמידים שבאו אליי הביתה מתנסי. Il reste plus qu'à nous inviter alors. יש תלמידה מפריז. Faut prendre le train. כן. כן, אני מאמינה לתלמידים שלי, כן. זה מה? אבל זה לא יודעת אם זה כל המורים, זה בא. וואלה. זה תלמידה שלי, זה עצוב. היא תלמידה שלי 10 שנים, והיא היום, היא חולה, יש לה מחלה. ואני עצובה, היום היא כתבה לי. זה, כשהתלמידים הרבה זמן, זה נכנס ללב, זה לא... ça rentre, après c'est pas... Voilà. Donc, les devoirs. Imrou kitvo על האיש ב' ou על אישה דומה לו. Alors, il faut écrire sur le féminin en féminin, voilà. Pour, alors, en fait, qu'est-ce que ça fait cet exercice? C'est réviser tous les nouveaux... On a pris pas mal de verbes aujourd'hui. Et donc, ça va faire une révision de répéter ça. Et puis là, le deuxième exercice, Imrou kitvu et amishpatim be'avar. Alors là, il faut carrément conjuguer les verbes en passé. Anachnu lo mafsikim la'avod, lachen anachnu ayefim kol kach. Nous arrêtons pas de travailler. C'est pourquoi, donc, nous sommes très fatigués. Donc, mafsikim, hifsaknu. Ayefim, ainu, anachnu ayefim, donc ça devient ha'inu. On était. Ha'inu ayefim. Himakshiva, donc hikshiva. Hirotsa, hiratzta. Ça, c'est pas forcément des verbes d'aujourd'hui, il y en a d'anciens. Si c'est trop dur, fais juste la première partie, on va faire ça en féminin. Ok? De toute façon, la deuxième, on va faire ensemble la semaine prochaine. Okay? Mais si vous êtes capable, pour réviser, vous voulez réviser plus votre conjugation en passé, au binyanifil, ça sera pas mal. Ok? Est-ce que c'est clair pour tout le monde? Toda Rabba. Toda Rabba. Tali, je peux, comme j'avais pas d'internet, je peux t'envoyer les devoirs qu'il y avait à faire pour aujourd'hui. Parce que j'ai beaucoup travaillé, je voudrais bien que oui, tu oui, regardes. bien sûr. Ok, je vais te les envoyer. Merci. Pas de souci. Merci. Ok, cher. Ok, merci. Toda Rabba, Tali, les Koulam, les Kraut, les Koulam. Shavuatov, Besarot. Shavuatov.